Merhaba arkadaşlar. Bugün Bandicam'da nasıl ses ayarları yapılır onu göstereceğim. Şimdi şöyle açıyoruz. Bakın. Önce böyle yeni sürümleri genel oyunda video çekmiyor maalesef arkadaşlar. Genel video, görüntü, çıktı, bilgi. Evet. Şimdi genele gelelim. Burada gelişmiş var. Burada böyle bakıyoruz. Video kayıt ayarları. Buraya açıyoruz. Burada ne varsa var. Hoparlör ya da mikrofon. Ben mikrofon yazdım. Evet. Şuna buraya da tıklıyorum. Tıklıyorum ya. Fırtlıyor değilim ya. Her neyse. Tamam diyorum. Onu bulmak için de bir kısa yolu daha var. Buraya geliyoruz. Kayıtın ayarları. Böyle webcam. Bu ne işe yarıyor? Valla onu da kendin öğrenin. Evet. Belki yaparım onun da tanıtımını. Evet, tamam diyoruz. Görüntü, çıktı, bilgi. Mesela şuradaki işimize yaramaz yani. Ayarlar. Bu işimize yaramaz. Ve bir de var. Bir de böyle daha güçlü söylemek için. Sağ tuşa basıyoruz. Ses efekti. Kayıt. Evet. Burası ayda ne diyor? Mikrofon özellikle dışıymış. Evet. Takılı değil. Evet. Burada dinle var. Düzeyler gelişmiş. Bakın bu mikrofon bası. Evet arkadaşlar, sesimi duyuyor musunuz? Evet arkadaşlar, sesimi duyuyor musunuz? Evet arkadaşlar, sesimi duyuyor musunuz? Evet. Bu normal mikrofonumun sesi. Gelişmiş. Buraya yükseltiyoruz. Bu Bandicam'ın. Tamam diyoruz. Tamam. Ve arkadaşlar böylece işinize yaramış oluyor yani. Böyle artık sesli kayıt yapabilirsiniz. Emin Burak Oyunda kanalının videosunu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz öbürkü videoda.